Sélagípé aína ngo, ukum aradok dagom, lésilal ko kabilang. Gípa dodom lotado, bénggam dopé cycle dugyé, kuyém gelal ko yirbilang. Asin arabo, aipé arabo, oinum kayém jindang manram némpé. Sélagípé aína ngo, ukum aradok dagom, lésilal ko kabilang. Atai, atai po, asin ona mai punsa mé. Kabiyan atai. Sémpé midak boné, atar atar duye gumulo. Atai pop, émpila émdang ngolum sin gíbolang kamna. Nok jinna jinna ramna do bugam ni ko lagidang malang. Émpila atai kapin, yappa gíbolang gíbolang mai mulo. Good morning, Apop, tera mera. Good morning, sir. Good morning, good morning, Apop, tera mera. Silo ngo class momo mai, nolum Hindi sir bí class moipé, kangkano molang dei. Okay, sir. Part to part, face to face, chamugla pagdanya. Dubodo, dubodo, poba. Silo noluk bojeko multi talent né mittu kídém use mapé. Hindi sir bí mote lokké. Hu, noluk multi talent né mittu kídém noluk talented dém kala bí, fees tet pakpaké. Sok, man honman dém rakilang, ijjot dém pamsar momapé dei nolu. Sir, no tension ei nokoriba. Ngolu dilo sin school sok ijjot dém pamsar momaye. Aru sir nok ijjot dém sin ngolu pamsar momaye. Édém muna ene ko amdang. Meda, kangkanopé ngok man honman dém rakilapé dei. Sa, ngo gípong gípabong. Be confidence. Sir, gato. Okko, gato ka. No gongbang gom sina ngo gayene. No adekko ke ngo solimada. Atai, tani tet lau tokpé bidang yela, dombi dun bidang. Tukku topo mandan yela. Atai, aso asopé, aso asopé. Ijjot pamsar moyo kamdare, sir bí, aso asopé. Hoi, nolu okkom pusur pusur émna mannadun. Sé pusur pusur class mang, sé Hindi class é. Silo ngolu sé class so Hindi o bagom liye, okay? Okay, sir. Oi atai, tani té tukku tapo man dan sittem pigel, lau tappem pigel. Alu dei nu bidang bidang atai. Hey, you, मुझे देख के बात कर। तुम क्या फुसुर फुसुर कर रहे हो? सिर्फ आज हिंदी बोलेंगे, ओके? सिर्फ हिंदी। हिंदी क्लास है ये, सिर्फ हिंदी बोलना पड़ेगा तुम लोगों को भी। चल बता, तुम्हारा नाम क्या है? Sir, sir, मेरा नाम अपोप, अपोप पातुर। क्या बोला तूने? यपो पतुर? क्या यपो पतुर है तू? Tel genduma tu, lau tappem bidang gela, yeru de miru berang bidang. Sir, yapo patur nahi, patur, patur, Apop Patur. Okay, okay, इतना चिल्लाना नहीं, मैं बहरा नहीं हूँ, मैं तुमसे थोड़ा मजाक कर रहा हूँ, ओके? चल, नेक्स्ट बता। Sir, tera. मेरा नहीं, तुम्हारा नाम बता, तुम्हारा। Sir, tera, tera, tera. अरे, कहना क्या चाहते हो? तू क्या तेरा तेरा कर रखा है? मेरा नाम गेंदुमा, ओ सॉरी, मैं पंकज हूँ, पंकज, ओके? चल, तू तेरा नाम बता। Sir, tera, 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 tera. तू साला इतना चिल्ला क्यों रहा है? Ngo Pankaj bí, Genduma, oh sorry, Pankaj, Pankaj. Nok amin dém luto, amin, amin, nok amin dém. Ai sara, no koi ko ruberang ne, ngokké amin tera, tera, émna koi ko lubi lung tabeng ne. Oh sorry, apin amin no de, tera. Thot, no ngom fees ten moya malang. Hindi pé tera émyémílo, nokké émna mamune. Thot, no adai moya ngom. आइए baru, ये सब सुनो। नेक्स्ट बता, तुम्हारा नाम क्या है? Sir, mera. हाँ, हाँ, तुम्हारा नाम बता। Sir, mera, mera, mera. हाँ? एक ने तेरा, तेरा कह के मेरा दिमाग खा लिया। अब तो क्या खाना बाकी है साला? चल नाम बता। Amin dém luto, amin dém, amin dém. Ai sara, no ajjoko yeru ruberang ne. Tani jeni ko genduma, yeru de neru rube bindang bidang. Koi ko lubi lung tabeng ne, ngokké amin mera, mera, mera émna. हाँ? Ai nolu, amin pap tomane. Akondé yapo patur, akondé tera, akondé mera. Ai nolu tera mera émna ngo mittuk sém rengmik dara pakpa madune. Nolu ai, nolu. Mera émyém okkon, ngokké, ngokké émna mé Hindi pé, ngokké. Nolu ai, nolu. Aminé mintak rubo nolum. Hoi sir, odo kuda amin samapé. Tani rémpé pesa rupinna dune bidak. Aru ajok sapé mílo, soging malaye, ngolu da riksém lamang de. Hei kouwa, no ngom jukai dune? Ma sara, jukai mang, nok ainam légang lubidun na. हाँ, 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 पता है, पता है मुझे। तुम लोगों ने मेरा दिमाग खराब कर रखा है। Yapo patur, चल तू बता, आज खाना किससे खाया तू? Sir, tu le. क्या मैं लूं? हाँ? क्या मैं लूं? तूने मुझे कुछ दिया है क्या मैं लूं? हाँ? तूने मुझे कुछ लेने के लिए दिया? मैं जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब दे तूने, ओके? ज्यादा दिमाग चलाना नहीं। हाँ सर, वही तो बता रहा हूँ, तू ले, तू ले। हाँ? मैं क्या करूँ इन सबको मैं? Hei, yapo patura. Ngokkom tadun nokkom ludun. Nom okokké apin dokaném dung. Okokké apiném dogel gítuném dung, yapo patura. Yapo patura. Ai sara, nok dimag dé arorupe sordang. Okkom lubidun, okkom tatdun. Tule kokki apin dogel gítung, tule kokki, tule, tule, tule. Oi, yépop patur, yépop patura. Édém no direct direct pé lulamane. Ai sara, nom direct pé luman, indirect pé lukan. Direct pé nom tule, tule, tule émbi tatbeng mane, sala kenduma. Oi, korumar ka itum tumbal balné kídínga. Tule mane Hindi pé no lato émnam, no lato émnam Hindi pé tule émdak, tule émdak. Sé ko class an, Hindi class é, Mising class mang sé. अरे यार करबुक, तू कहाँ है? मुझे आके बचा ले, नहीं तो ये सब मुझे मार डालेगा। मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। अरे भाई पंकज, kabikan, kabikan no? Are bhai Karbuk, ngom bosai pote, ngom bosai pote, sé bulu ngom mittung ragla dopagye, sé bulu ngo porai pé mílo top siman manlang sipagye, Karbuk, ngom sakoriyém lagimang, ngom na ngom ma arík singkila, ajirang ko gila doyépé, ngom lagimang, ngom sakoriyém lagimang, Karbuk, ngo gídak kubo, bye bye, tata, ngo gídak kubo, Karbuk, ngo gídak kubo. Hei, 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 Pankaj, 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 duboto, duboto. Hei, Pankaj, duboto. Ai, pop tera mera. Nolu Pankaj mé kamoton, bérém dukang kuje. Nolum koyo bama school sok man honman ijjot rakila émna lukan luman. Ijjot pamsar mé kam kan man. Nolu tattoru mai ngo lunam dém. Ma sara, ngolu dém bém kapasin momang. Bí oko kom tatdu jadam direct direct pé sida sida pé part to part, face to face ngolu luma bidan dung. Bí kendumang lépak takkimang sara. Bí kinmang é. Bí nokol mola pass né kopak. Ai, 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 popa. Nolum multi talent ém ituk kídím ngayo kinabdak. Nolum pilai gol luka. Nolum multi talent ém ituk kídím boje use kamna. Sara ngolu school sok ijjot pamsar mona age macho kuin jerma. El tani olo ijjot dapak pamsar kan bidak sara. Hei sara, tani olo kenduma tani olo, angnu de nere bidak, mon bari nere bidak. Okum sin kimang sara bí. Hei mu 10 master na sulung. Ere, poisa dorgel pass ne 10 master dapak sara bí. Sa, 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 aiyépé, aiyépé, master mane polu pamang. Nolu agom kídím tatlang ngom ituk sei goridung. Silok class ém sogolong molaboi. Sa, goodbye. Hei atai, kapan to silok class ém. Bí nege bukta bukta mansu roadang. Ayo bojai tang nena silo. Hei atai, bí kinmang aida. Ngolu mittu kídí kapin mittu gaji. Multi talent né mittu ga, multi talent. Sékai ngolum lésupa mílo part to part, face to face. Jammuk, jammuk.